Nyob zoo cov ntseeg suav dlawg, zoo sab ntau kws koj nkag rov qab lug rua peb chaav nyob huv Vaajtswv lub xub ndlag. Chaav kws nyob rua huv Vaajtswv xub ndlag ntawm no yog ib chaav kws peb lug kawm Vaajtswv txuj lug ua ke, es kom peb to taub Vaajtswv txuj lug hab kom peb xyum ua tau lub neej le le Vaajtswv txuj lug qha, es kom Vaajtswv muab peb lub neej hloov dlua tshab, hab muab peb tsim ua tus tuab neeg tshab, es kom peb muaj cuab kav moog qha Vaajtswv txuj lug rua lwm tug. Peb paub has tas Vaajtswv tsim peb lug nyob rua lub nplaj teb no es peb poob rua txuj kev txaug kev txhum lawm. Peb poob moog ua dlaab ntxwg nyoog tauj, ua dlaab ntxwg nyoog qhev, es xaav le tshwm muaj teeb meem ntau zuj zug rua peb lub neej. Peb muaj kev mob kev nkeeg, peb muaj kev nyuaj sab ntxhov plawv, peb muaj ntau tsav ntau yaam vim thaum peb txaav dleb ntawm Vaajtswv zuj zug tes peb xaav txug peb tug kheej zuj zug. Tes thaum peb xaav txug peb tug kheej zuj zug tes dlaab ntxwg nyoog yog peb tug tswv, kws nwg yuav tswj peb kom peb nrhav tau yaam zoo tshaaj plawg rua peb, hab kom peb nrhav tau yaam kws ua txuj peb txaus sab, ua kev lom zem pub rua peb, tes peb xaav le txaav dleb Vaajtswv zuj zug lawm. Kev txaug kev txhum xaav le fuam vaam ntau zuj zug rua tuab neeg nyob huv nplaj teb no. Tab sis peb paub has tas Vaajtswv yeej tseem ncu ntsoov peb. Vaajtswv tseem ncu ntsoov tej lug cog tseg kws Vaajtswv tau has rua peb cov puj koob yawm koob lawm. Cas kuv coj peb moog saib ib nqe Vaj Lug Kub le nuav. Nyob rua Hluas Nkauj tshooj 105 hab nqe 8, nwg yuav ncu ntsoov tej lug cog tseg moog ib txhis, nwg tej lug cog tseg nyob nrug ib txheeb tam tuab neeg. Nqe Vaj Lug Kub no qha tas Vaajtswv ncu ntsoov Vaajtswv tej lug cog tseg kws Vaajtswv has tseg ca rua peb cov puj koob yawm koob, hab cov lug cog tseg ntawd yuav nyob ib tam dhau ib tam moog txug nub kws cov lug cog tseg ntawd tshwm tas rua peb lub qhov muag puv. Muaj ib tug nug kuv has tas cov lug cog tseg ntawm nuav yog dlaab tsi? Yog Vaajtswv has lug cog tseg rua peb yog dlaab tsi? Peb paub tas thaum tuab neeg poob rua txuj kev txaug kev txhum lawm, Vaajtswv tau ntab tuab neeg tawm lub vaaj Eden, ua rua tuab neeg moog nyob tuab neeg tug kheej, nyob yaam tsi muaj Vaajtswv, nyob yaam tsi ncu Vaajtswv, nyob yaam tsi paub Vaajtswv le lawm. Txuj kev txaug kev txhum xaav le nkaag lug rua huv tuab neeg luj zuj zug, tuab neeg xaav txug tuab neeg tug kheej lawm xwb. Adas hab Evas ob tug muaj ob tug tub, ib tug hu Ka-in, ib tug hu Anpees. Nwg yog thawj zag kws peb pum tas muaj kev tuag tshwm sim rua huv lub nplaj teb no. Rua qhov Vaajtswv has rua Adas hab Evas ob tug tas, yog meb noj lub txiv no nub twg tes meb yuav tuag nub ntawd. Qhov no yog thawj yaam kws peb pum tas Vaajtswv tej lug cog tseg kws Vaajtswv has, thaum peb tsi ua lawv le txuj lug ntawm qha lawm, tes peb yuav ntsib txuj kev plhuj kev tuag le Vaajtswv txuj lug qha. Anpees moog fij khoom pub rua Vaajtswv, peb paub tas Vaajtswv yeej qha ob tug fij khoom rua Vaajtswv lawm. Peb ntseeg tau has tas has txug kev theej txhoj, qha puab txug txuj kev theej txhoj kws yuav tshwm, puab yuav tau ua thaum puab ua txaug ua txhum. Anpees tua ib tug yaaj, coj tug yaaj moog tua fij pub rua Vaajtswv. Ka-in nwg yog ib tug cog qoob cog loo, nwg coj tej qoob tej loo moog fij pub rua Vaajtswv. Peb paub tseeb tas tsi yog Ka-in cog qoob cog loo xwb, nwg yeej muaj tsaj hab, tab sis mas nwg xaiv qhov yooj yim, nwg xaiv qhov kws zoo coj moog pub rua Vaajtswv. Tab sis Vaajtswv ho tsi txaus sab rua qhov Ka-in cov khoom fij pub rua Vaajtswv tsi muaj ntshaav, tsi muaj tsaj tsi muaj ntshaav tes theej tsi tau tuab neeg lub txhoj. Anpees tug tsaj muaj nqaj muaj ntshaav, yog ib tug me nyuam yaaj tes xaav le theej tau tuab neeg lub txhoj. Qhov kws Vaajtswv txuj lug tas Vaajtswv txaus sab rua Anpees, rua qhov Vaajtswv theej tau Anpees lub txhoj, rua qhov nwg siv nqaj siv tsaj hab siv ntshaav lug theej nwg lub txhoj. Ka-in xaav le chim heev, nwg muab nwg tug kwv tua. Qhov no yog ib qho qha rua peb tas txuj kev kws peb txaav dleb ntawm Vaajtswv zuj zug, tes peb kev txhum luj zuj zug tuaj, ua rua peb xaav txug peb tug kheej, ua rua peb xaav kom zoo peb sab hab peb xaav kom peb yog tug yog xwb. Thaum peb tsi tau peb lub sab xaav tes peb xaav kev phem kev tsi zoo, rua qhov Vaajtswv tsi nyob huv peb lawm. Vajtswv ncu ntsoov peb ib tam dhau rau ib tam. Peb paub tas txij thaum Adas hab Evas ob tug, ob tug tub Ka-is hab Anpis no tug sib tua, Vajtswv pub rau Adas hab Evas ob tug yug tau dua ib tug tub hu ua Xej. Tus Xej ntawm nuav hab Adas hab Evas puab muaj ntau tus tub ntxiv, ntau tus tub ntau tus ntxhais ntxiv. Puab foom vam ntau zuj zug, foom vam ntau zuj zug. Mus txug thaum tuab neeg ua kev txaug kev txhuv, tuab neeg xaav txug txuj kev lom zem rau tuab neeg lawm xwb, Vajtswv txawm le tso dlej lug nyaab rau lub nplaj teb nuav ua rau tuab neeg tuag taag, tshuav Nau-as hab Nau-as peb tug tub peb tug nyaab lawm xwb. Txawm le ntawd los Vajtswv tseem ncu ntsoov Vajtswv tsaam tuab neeg, ncu ntsoov cov lug cog tseg kws Vajtswv tau cog lug tseg lawm. Vajtswv has kom Nau-as tua tsaj txhij rau Vajtswv. Es Vajtswv cog lug rau Nau-as tas Vajtswv yuav tsis tso dlej lug nyaab tuab neeg nplaj teb ntxiv lawm. Txawm le ntawd los Nau-as peb tug tub peb tug nyaab tau mus ua neej nyob rau lub nplaj teb nuav, yug tau ntau tus tub ntau zuj zus tuaj. Puab txawm txawm le xaav txug ib lub tswv yim kws tsis zoo. Lub tswv yim ntawd yog lub tswv yim kws puab yuav puab ib tug pem thuam hab ua lub nroog ntawm Kuam Luj, es kom puab sawv lug ua ib haiv tuab neeg kws muaj meej mom muaj hwj chim, es kom lwm tug ho fwm puab saib taug puab. Lub tswv yim no yog lub tswv yim kws dlaab ntxwg xaav tau thaum xub thawj, kws Vajtswv tsim dlaab ntxwg lug ua ib tug tim tswv kws zoo. Dlaab ntxwg xaav txeeb lub meej mom Vajtswv hov ntawd, Vajtswv txhad le muab dlaab ntxwg ntab tsiv lug nrug fuab nrug cua nyob rau lub nplaj teb no tog hnub kws Vajtswv rau txim rau dlaab ntxwg. Cov tuab neeg ntawd puab xaav kom puab muaj hwj chim, puab yuav puab tus pem thuam kom tos ntuj, txhais tas puab yuav puab pem thuam kom luj tshaaj plawg kom luag pum tas puab muaj cuab kaam ua tau. Puab lub sab ntshaw kom zoo le Vajtswv, puab lub sab xaav lug ua cov Vajtswv, xaav lug ua ib tug Vajtswv. Puab txhad le raug Vajtswv muab tsoo ntsoog taag nyag ha nyag ib yaam lug nyob rau nplaj teb nuav. Vajtswv ncu ntsoov Vajtswv tej lug cog tseg, Vajtswv txhad le foom koob moov rau puab. Es cov tsaam tuab neeg txhad le, Vajtswv txhad le xaiv tsaam tuab neeg nuav lug ua ib tsaam tuab neeg kws yuav yug tus Cawmseej. Vajtswv chiv ntawm Adas hab Evas tug lug rau Xej. Vajtswv chiv ntawm Xej lug moog yug dlua ib tug xeeb ntxwv tom qaab nuav Anplahas. Anplahas txhad le muaj ib tug tub hu Ixaj, Ixaj txhad le muaj Yakhauj hab Ixaus ob tug. Qhov nuav txhad le pum tas Vajtswv ncu quas ntsoov Vajtswv tej lug cog tseg, es Vajtswv foom koob moov rau puab ib tam dhau rau ib tam. Es Vajtswv coj Anplahas cov xeeb ntxwv ntawm nuav moog nyob rau nraag teb chaws Iziv tau 430 lub xyoos. Es Vajtswv ho coj puab rov qaab lug, es yuav muab lub teb chaws kws Vajtswv tau cog lug tseg rau Anplahas lawm rau Anplahas nyob. Qhov no yog ib kauj ruam kws peb pum tas Vajtswv sau Vajtswv txuj lug, Vajtswv ua Vajtswv tej txej tej num nyob rau Vaj Lug Kuj Qub, yog qha rau peb has tas Vajtswv ncu quas ntsoov peb. Es muaj ib hnub sau no Vajtswv yuav tso tug Cawmseej lug yug hab lug cawm kom peb dlim peb lub txiv. Peb yuav kawm moog ntxiv tas Vajtswv ua dlaab tsi npaaj tsaam tuab neeg Yixalayees kom puab npaaj puab lub sab lub ntsws lug yug tug Cawmseej. Cov ntseeg, Vajtswv hlub peb kawg nkaus le. Nwg txuj lug has tseg ca tas muaj ib hnub sau no Vajtswv yuav tso ib tug lug yug rau tug quas puj ntawm nuav, es nwg yuav yog tug kws cawm peb. Tug quas puj nuav tsoo dlaab ntxwg lub hwj chim ntsoog taag. Es peb twb pum tav nyob rau Yexus lub neej. Paulus txhad le leeg tas nyob Kaulauxais tshooj 2 nqe 14 15, Paulus txhad le tas Vajtswv Yexus twb kov yeej ib puas tsav yaam txuj kev phem kev tsis zoo dlaab ntxwg, kov yeej dlaab ntxwg lub hwj chim hab twb tso kom peb dlim peb lub txiv lawm. Tus ntoo khaub lig ua rau peb muaj yeej. Tus ntoo khaub lig ua rau peb pum has tas Vajtswv hlub peb kawg nkaus le, nwg ncu ntsoov peb. Dlaab ntxwg tum Yexus lub lauj taws, yog has txug dlaab ntxwg muab Yexus ua kom Yexus tuag, tab sis tum lub lauj taws ntsuab hab ov xwb Yexus tsis tuag. Peb hnub Yexus sawv qhov tuag rov qaab lug lawm muaj txuj sa nyob, Yexus muaj yeej. Nwg txuj lug tas yog tas peb lug ntseeg nwg hab peb lug txais yuav nwg ua peb tug Tswv Cawmseej, ces peb yuav dim peb lub txiv hab peb yuav tau txais txuj sa ntawd dlhau. Es hnub no kuv nqua hu peb cov ntseeg suav dlawg kom peb paub tas Tswv Yexus tog ntsoov peb, Tswv Yexus saib ntsoov peb, Tswv Yexus ncub ntsoov peb le, nws txhaj le tso Tswv Yexus lug yug es lug tuag theej peb lub txhoj saum ntoo khaub lig. Yog leej twg lug ntseeg tus Tswv Yexus, tus ntawd yuav tau txais txuj sa ntawd dlhau hab tus ntawd yuav tau txais txuj kev dim txiv. Peb lub txiv yog yuav nrug dlaab ntxwg nyoog poob rau hauv ntuj tawg kub, es Vaajtswv cawm kom peb dim peb lub txiv. Koj xob tog, yog koj nov txuj moo zoo lawm ces koj ca le lug ntseeg tus Tswv Yexus, xyum ua peb lub neej lawv le Vaajtswv txuj lug qha, es kom Vaajtswv tus Ntsuj Plig muab koj hab muab kuv peb lub neej hloov dua tshab zuj zus, es peb xaj le ua tau tim khawv qha lwm tus. Ib qho tseem ceeb nyob rau peb lub neej yog thaum peb kawm peb paub lawm, es kom peb xyum ua le Vaajtswv txuj lug, es thov Vaaj Ntsuj Plig muab peb lub neej hloov dua tshab es kom peb muaj cuab kav moog qha tau lwm tus. Es thov Vaajtswv foom koob moov rau mej suav dlawg.